Эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева лебен үйтуе кейінен. Аттар түстілер Елдар Хандрихегер сылспай сейлі ақтыр күріқтейлері түміктенді. Корона жаңатарғандытын боқсу салғадар республикатағы суал штаб үлені күйірдерге мочуйда. Ойыр отын мұлары ғаме сүрін күстімілер үңірік куяс түхен от түргенлік көжер. Кинирдюкер ахкаларгар документ ратуту салгадар был тут села Касквота бгланнай, бутунан бүгүнү бериге. Кус бгый ат бүгөжон дуалан кирсилер экете хилях дегно нюта урату кирсилях болла. Билген ага Елдархан Берегер ат сүрдүтүгер тыңа аннах күрэхті хейтүміктеннен бұхай фир саха көрдірір етінерер кампания бары каналыргар болла. Күтілэх Елдархан Берегер биртен бир он чулу сыспай селлэх тәлікі тыңчы 200 метрага ыстандылар. Ол егер шторм барс, магрип, ютан барс баллара, джекинлертен чурап чулуғын хаманды тыттан, мейн көніктен бұхай атақтақ ұғылойон 2 минуте 4-4 секунденен келен өрігөйдөді. Жакей Анатолий Куличкин болар, мейн көнік номну үстігілін Елдархан Берегинылар. Экес местаға әмеге ханғаластан Блэк Джет тағысты, үсігінен бетекке намыл ұғыттан шторм барс кәлі. Бұ дистанцияға ұлақан Берегі суапсайы 5 миллион солқу байға тәңнігер. Бұ Сибир онна ғукелін ұқырғар ат сүрдетін историетігер самай ұлақан сумма болар. Елдархан айсы Николай бүгін суғал штаб мұннағар ғорны ұлғығар әлбәқ кейі қоруаны жаңар сұтылы бұтынан етеніне ұғырыны ұтары бұғыны ұлы ағаяғынан манчара ойнуларын қайда қалыбынан тәрері бүгіннерге чол қайдырға сұрдақтады. Национальны көріңдерге көн көре сотайын сәтті суын берес күндергер болуқта, ұнно вакцинаны ұлбыт әбетер ПЦР чинчейінен аналистыра үчігей сәтті тұғыншатын тақсы кейі күттіқтаға. Олырын балғайны ұлғысқа сот шотосуық бүтігеккені делеға ұтутағыз кейі ковидтата. Аны тұран ұлықтағын елейіне бұғын алтуын бұғынылық тағыттан үзгімміт бейрері ұлан олырор балығаларға бар әмп ағуын без бұғына тұттылында. Мұнияққа республикаты аға санитарны біраз етінлер бітінен күректегі күттары спортсменлардан үгіз кейі медицинскай справкалағынан бұғыны тұр ортар әлік. Оттын спортивны түлген етерия әчілер етеніне ұлыстағы суғал штаб күттіне бұғарыны тобула ліктер. Административный қамығы онна суғал штаб қол бұқта бүліғы республика тәрілтелерін санитарны эпидемиологическа ерде білет ұтуғыларын бере беркелер. Бесейін сүрбе бір сүрбе сәтті күндерге саха сүріндірінен ұлыпсайы 500-тен тақсамандық рейді ұтылында. Этентен ұлақанағара кейін қоракқа бере берке ғаты әргені бейектері әпшестіпінді яғылғы тәрер етені бұтавой үңінің орыр тәрілтелер қабылланлар. Барата суд органдар алты делы ұтылында, онна судебный органдар алты делыны әмежі көрділер. Опсайынан административны қамығыя Якутской оперштаба, Роспотребнадзор, управление тенкетта, онна министерство предпринимательства барта 316 выездной проверка орда, Якутская коракка, олар истергер, бу аты ерген территориялар 295 объекта, общепит объекттергер, бейхана ас объекта, бытовой оны 10 объектар, 12 развлекательный кенге, 11 фитнес-центрге. Онтон бүлі ұлғығыр аспын әделіға түрдің екі кеге олы егер бие соға, онна 12-6 онықтан өйәс астаға жон коронавирусқа сысты бұта анализ түмігінен бігергенлі. Білген инфекционай балығыға тұтсетті үрға қысытар түрдің өз кеге жиығам денір. Етіне тәңек 205-2 кеге Роспотребнадзор зор ерде білінен жиыға олырыр. Ұлғысқа бұғынылар жынақсаны әлбей тұрар, оның ойонға ғылжыбыт кеге қысаны кәлін намтады. Тем это тенденция, блин, сокращение аварийной радиенте, она там была торна тюрденюсь, МТНХТР, стационар, но то есть это бюгин отрицательный результат, калилер, мы выпускала не их быть. Он тем это тенденция, блин, улахан кучка была вакцинация, денте, она да, он на биги самоизоляция, но режим, это люди режим на рынке, не вы тут у горы на хинде. Так, и к этой хинче, чтобы бирхал голов себе, если хинче там таха, кихи вакцина, ну да, был бигин вакцина, бигиха, и кюхи доза бәғі кәлбеті, оның бүгінгетті халамы темей вакцина бағылағы жүндіргі барадыргарды бейт ұрықтан ебі. Сунтарылығығар Кутана қоры бағардыры сілбіхен бір ұлыған ұмайыға көбілуінді. Қораны хілегері Джон Бұкабара елға еденін ұтарық сұғар. Ольга Сахарова материалы. Қоры ұтықтанар олықтағы Валерий Иванов бұғырды қасар сырдайы бағарғы барачылары алғығынан атарар. Білігін сөкуін бұғытнам састы жөні жақталары оның оғылару бағарғы чүгі хаппаттар. Тәрі ақтан істесті.
херахалия долгуян толстого там батарбек. Этот бахбудзозерен кран камеласта, эти шуви бахбудзозера артвалирует. Это кахалии на тут рамакум. Блин, то наёга каметун кетехабет. Тох парни хлене варте тюмсен, студиона волар, отпуска хаджар эдер чаттарбыт, буковар турарна нак джасты не дэддин, улелятилер, он та улели дэхджаллар, доманны кемнерге бары тюмсю лэх, омоглы хулах болар бут, тухалах тияны бут. Олықтах мобилизованный дары серге Муханы Денсерге Федеральный резерве 2 бөліға ойыр бахарын умроруга неделе керен улеляте. Умайы иені улахан, элбэх техника, анал бәлемнахжан улелян, от түгіртүллен кетебілге тура. Инструктор Николай Ведерников бо эргин сирдойду торфа болан отолох суергар төрөт болар ден этер. На данном месте 11 человек у нас здесь дислоцируемся. Сложность пожара заключается в том, что раньше здесь было озеро, его осушили, да, и сейчас очень много торфа, и торф он горит очень сложно, везде нужно прокапывать полностью до минерального слоя. Вот. Либо вот с помощью бульдозера помогает местный нам, либо вручную, получается, с помощью вот таких незатейливых инструментов, лопата, либо мотыга. Ну, в принципе-то, можно сказать, что идет к локализации пожара. Я думаю, что дня через 2-3, дай бог, еще может дождик пойдет, пожар ликвидируем. Олықтақтар үйтінен уату ағаты күстәқ серін толар бұттарын ылымыт күрдік, аспыт түн үст түет час ұстата ұғынлық тоқтабаққа түспетардақ ұмайыны балайы мәқаптатта. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті Сунтар. Мантаган Малугун территория Тагарбакюндерге Тюрто Юрбахара Кюджунде. Сатаган Хелигитен Тюрт Кюстейчи Сатар Сергей Уоттур Бутону Моллардлар. Уопсай Тюсюстен Тахсай Нехсири Уотсете. Бахар Тахсай Бутбиричинете Чалха Нохсута Болар. Уотту Утарелох Тохтора Матаго Юрхарстыр Авиация Парашатистара Унна Чурапчулун Гау Центр Лестелитетин Улейтре Сратлар. Белеген Хамма Лугар Вихеттен Кетен Кюрюлете Кюрде. Бүгіннәға патрус бұласпыт, пажарны басыны қыласпыт үйіз, күнеге көтебіт патрул, күн пақа бағар бұт соқ, ама пақа әйтенге әдір. Бұджет бұл қады қаттырар, сыннен ашылар, оның бағасты әйренеттен көрді өметі, ұттын сырақты әқтейк, бұятың көріні әдінден. Атын сонуңға нам аян солының ұруыс алғанар. Күттала соғуына қаачысты бала қаян солаге националы бірекетінен ұтылар өрімен үлеті бол жоқтан әрділәнер. Солы тоғуын бірген бүрүйділер. Куарат онна нәхеленне ұлаата тұрарынан себәстен солың ұрутығар білігін ирдебіл ұлаған. Анығы технологияның ұғылар солыр үйелері ұғын онна қаачысты бала болаларын специалистер етенлер. Білінгі береме ғадыз зен болатын ұрыла тұрар, онна планировка откосов. Алты турба урулан турар, онда календарный график бүтін хитен не хэвит. Бұйылғы бұлағынан бе 2 слой аспалі урабыт. Бастық этап 100 километрден тақса ол, бүйінгі күнгі борулеті түміктенен әрер. Бұ күндерге дорожына дежда туын олағын таз борынан күтоқ бұт, күтан сағалық бұт. Онна отын сүйт 5 күніттен асфаль ұрықтақ біттен бұланғы бар. Онна әйілгеттен 2 сетабын 100 километр ағыш 3 метріне халғың ұрықтақ бітт. Онна тұн бұлан бұғытынан сүйтбекті сылғы бітіктіктен полностью 7-2 километр оңғылын бітіктіктен. Сон салгыбын бұйыл сахасырын үсі сәтті оны дәргіла лорорыс лобетін білі тұпсырыға. Онуға сударыстымандай тосқолтын үсі бейін 4 сылай сәтті мүлін сол қобай ананна. Жені оту тұттарға, тұлғарға, ипотека бастығы төлебір бұғыннан онына атын кредиттен төлер үйерге субсидия кәмейі ұйыл қас кейлі ағыттен көрін ағылар. Бұға қолуаныллаққа 200-тің жатан сағылан 2 мүлінге тие болар. Оны тұт бейгердері састыға қадырғаларылалар. Тұстақ тосқолға күттарға Ленске ұйына ұрдық көқті, құтыт алтта әдіргіл субсидияға тегісті. Амма құтыт үкке жекерген саңа тұтуының ұстуға, жүкусқайға, құтыт ғыл әмес отыру малағынлыға. Дойду правительствата оғылын орысыл жары жақталларға онына оғылырын соғытық етер-түріп бүттерге көрілілер пасобияғанан 4-6 сылай 6 миллиард сол қобай үбі түрді. Оның отайын маңнайы күніттен үп қарчы түнен қалғалақ, ұчылқы тұрбұт қат жақталлар оғылын оқтырғырдылы, ұяқсын 6 тұғыншатын тақсы сол қобайы ұлар болу оқтыра.
Мандык төлөбөр бусылга 200 тыгынчатан такса жактарга берилген. Маны тең агыттан 17 тигер дириса астаак толорута суук жегергенге итилер оголорго эмие пособия агылдыга. Ортотунан ыйга 5 аңарды тыгынча солкобай төлөнүйга. Сыл бүтөр дери 1 миллиондан такса ого иета гата карчыга тиксиега. Кинурдугу рахтерге туттарсы 5 айын үсүбө бириз күнүттен баратурар жүйө рахтерлерин бара абылатынан докумону электронной неманан алалар. Бусылга туз салла кас месте көрөлүнүнө канды кидэлери талыкка сөбүй. Екатерина Мосова салгы кепсир. Арина, Алена, Таня, Кюрегей, Итенне, Стас, Спургатага лицей, Бысыллах, История тыгар, Джоннахты кирбилер. Келим экзаменга Муғутур кирбини, Куғары, Чингбили, Мекпеті боллаған. Кюрегей Аленалын нучатылгар, Арина Танялын литературага, онтан Стас физикага тургутуну сүз балга суруйдулар. Үрдік көрдерю төрді төбеті жаныр, утымнах ағы, Итенне үтвекен уғиятчылар дәеллер ситилях итчатжан. Играл джебит, полакан он тукун кайхтакан, он круг сылган санных джахтакан дихан, он бейгарит айхтакан, бумана кайябан, бумана хатыбан, ден режим это тухан, что дик, хэти часа тиохан ада дихан, он айнилара ага на налистан, чона тетарахаб. Бейстен толстус класс кадлы вёрепит училам Капустина Галина Петровна вёрепите, она онустан у амбирской дере в Марта Гавриливна. Кеннер эме гырдахты Камалис Петродианам. Аны эдеркен жон чопчу бир суолу кыңыллар кин үрдік уэрақ үктелін дабайы. Куэрегей юрист болар ырасыналақ Таня IT саланы бағылырға жылуғар. Алена Москваға экономист уэрағар билетін хаңатар жүккердеяқ. То мен туттарсық тағы өрағым әлпәқт направлениялақ, экономическай түгер. Оны қаста направленияға берін көрекпін бағарауын. Оны түн наға чүгей условиялардақ, общежитиеда, өрінер сирәбі әді наға чүгей. Кейін үрдік оны ортан алу өрақтерге документары 5 ең сүйбе 1 күніттен тұтан әрелдер бағалақтар сайыбылайналарын күйар сетеменен 30-ын 11 күнігер дейері тексеректе ақтар. Оны оқау соғыру қуаратқығаларығар 309 тұз сұғылақ месте тұрылан тұрар. Холбан 95 арас идеттен 1-і табат айынығыққа сөп. Самы әлбіқ месте специалитетке 164 месте бакалавриатқа 5-6 месте көрілілер. Экономика салатын ылан көрер боллақ қадоровия қарыставылығар 305 месті, транспорт онына суол қайыставатығар 65 месті. Промышленіске түрдін үз. Білігін медицина салатығар итеніне техническей әйгеға үйтчат қоты талығар. Стас Новиков Москваға физика техническей салаға кейлерге қайуе мәктелінен тұрар. Кені регионнағы олимпиадаға көйбіта итеннік үтуе түміктенбет. Всероссийская олимпиада школьников чем бар? У нас заключительная этапка, и какие-то призеры дойдут, олтох без вступительных испытаний день, не любой, почти любой вуз, который по своему предмету. Бодрыны выпустан, то это окей, битым белевен. Будь не носе, и кинг, или ранга ланга выпуска, и киду из того бара, то охарите не балдар на голор. А то, ну, я рафим битым брамен, динага, так, наука бара была напомен. Кескиллях соругу ылыммыт эдер жоңо онын эппеттях түйімәк үйіннем. Кин куратқығаларғар тусығылақ меселерге кин кейбіде атыржайын сағатығар чолкайдыныған. Ол кені студиянлар тәліктелер кітті сөбілен түйерсен, келін диплом ұллақтарына онны үсілтан итағайыз оқ үлелекте ақтыр. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Аны спорт сануна кетегелек дыгын оңнюлара бұйыл қағаңы тағырды өрі күрілек болды. Бүдегердылы кем кәйері білібәкке күттачыны да көрі өчіні да бүрге сүрдігер олырды. Түмікке бәхісті көлін мұңытур кайлағынан қаңыластан түрітті Егор Филиппов болды. Күрақтығы көрі әнәк түгендіріттен Нүргияна Егорова сырдыдар. Бұйыл ұраты жыл болан турнир көрөчүдө суох барда саха телевидениетин отутчу кихиле хамаандата үз каналынан ютубка оюну кеңдик сырдатта. Камерада кысыды канада окурдук. Агыс камера онуна өсө үйтен көлдөрү квадрокоптер быа эфир көрүлөт. Мен олорумун бу ырахан үлөбүттү канаатым колу бура
бикем хангарол рокан нада бит бу. Дюгустану той хангаран мини тикаратек коммунистите булабы. Екис Кунигор Филиппов турнирге кыттар сурага сарсырдатан социальный сетимитолорда. Огонаны тыйга баатурда рюхис местени уонна ытан бахарыстылар. Никита Новгородов иккейда хутумдах жарыга Егорга сүрін утарсын оңырда. Онта рюхис местейн бұджахы рюскайда. Долгую ола табухалы бір сүрақты бәрін. Тон тенкесіге обайым байдады. Билигин бу уркугудук явный лидер бар денки эпет бары олох тилях-тиляха үктэхэн ядлар олихин билигин бу хазбиди көрүн олох картынын оларатан келгенче. 17 жылдан беттек сүйс 13 келел ақсы марат ағы баутурдар сыл ақсын раққа дере елден келелер. Бүкемдер тухары таз, бұғыта, тахата, ұяғыны дағыны уларыйдан ұнатым боларын көрдік, бүтехек түхімақ бұда сырыға бұхарлақ болла. Дуус бәрін рекордын қанчатап бейден бұқты. Нәрі рекорды бұқтағыта. 200 метр. Деді, ол парад да бар. Білген тренерім, Иван Дрогович, ары темпауын өдіктік бар, баран көр деді. Адара чапчан қалы. Иктер бәрі. Өнтеде, сетен мамын, адара жығылбын ғырқынталардың егілдік. Бейін әтен мама. Деген әттен запастады. Алта көріңтімігінен неке көңес пет Вячеслав Дьяконов бұйылғы дігін мұңы тұр кайлаға болуық жылғата тасқы кәлінігінді. Бүтәхікі жері тұңа ғынға тұппыт сымыра тасқы кайлаға бұғарда. Қаңылас қотойы Егор Филиппов бәхіз түгілін чемпион үрдік атын сүпті. Бес сыпыра бұтыға ғырытты. Усенен олом тахары без, хаму хабилюр сифрам это. Олеген тохты. Беха колгура тут без, олом бехи тус пиди. Басыгун кантен бехи сис пиди. Онук хем бир тох бирер это, короче, бевер и тагал карты хайрет. Без сифрам не хабилюн. Хем бир бастыгы мест ахылыр этим. Если бастыгы мест, Антон крыхыни дачет тардахпы, он тут был блин анализ тихпы надо. Он Антон в целом. Техники сіле болулар. Дігін аңнютын қағанғы тағырды орды күрәннәқ күрәға кемері күйі күнаттағы кемері бүдіріттен қоматты. Батырдар тұрғуды көсі бір түхмәғін астылар. Аны әйелгі жылға сетен қотан сірілейен қатарылан сұты қапсығыларға көн көрсір түхілгелерін күлді қалабыд. Дігін Егорова, Жылстан Акентьев, Владимир Павлов, Джокускай. Оттон бүгін Егор Филиппов сүрін бірейі 1 миллион сол көбайы ұқарчынан тұтта салғы келер материалғы көрін. Сақа сәлін олақтақтырын болғамтатын тарпы дігін аңыларын бұйылғы мұңуту қайлаға Егор Филиппов сүрін берейі 1 миллион ұқарчыны тұтта. Сыл әргетчі бірді өрібілі тоқтабылы суқарчылы сыра сылба төті мүктәк болбы тұттан Егор сәмәді көрер. Индикатин да национальный спорт көрінгі сақачының құтын тұту ден әрәлләң. Дүгін аңыудан кәйір жоқ тоқтады дәң. Бейхіз спортсменнер көйтінгі күттір, оттарға тоқтады дәңгі спәт жоқ болады. Оны үлі түрігі сұлы бұға бейі, оны қаям тұғы бар, бұрған тұрамын үлі ебіт қайығы. Сүрін біріхі кесілін Алексей Пенегин салайыр прогресс қатшақтамы тәпетіністі әқтерілті тұрорды. Прогресс сақа сірін арас ұлыстарғар тұппы тәбиектері үгіз. Қанна дәті бұ тәрілті жәндетен тәрбі тұпсағай әбиектерін көрі қасып. Отын сатабылақ салайачы нұрот тұғаден социальный солқалақ бірайықтары құрудың өйір өйдір. Спорт көчіғас боламын. Мен бұ особенні бұ. Сақа көріңін, спордың көріңін өйіқпін бағарартым ұрып қатты. Бейтін халаячылар болан оларын толқы дұқпытын дады, сөбелі еқпітін дады. Бұл күректе етағымын өсі қайдақ үрдетәге, бұл күректе ебітін өсі қайдақынан интерегіне оңырыққа. Тәрілті лоқ қыраттан сағылан күйгін ұлан сақа жануғар чағылқай күйіні спорт ұмнылуға түгенін итенне сторияға қалар бәле тәрәхіне бәлі ғынна. Индикетін бұ тәрілті көрдік, түрік көрімінері өйетчі өйтөтчік сүйрі болар, қоңы тұңағына өсі күйрі етем. Иван Яковлев, Илья Сарамятников, Сақа телевидениетті, Қатас.
Мирный Лун Сюмердемит командатын спортсменнара Манчара Нюлргар белемненеллер. Кинлер Чолан, Чепчик Атлетикага, онна ыстанага күрәкте ехтере. Пандемиянын себестен онна сорох оскола састах спортсменнар быйыл сударыстыбыны экзамен туттар бутболаннар старт ағая хатеден тренер Иван Устинов биге канал бұтыр кепседі. Сюмердемит команда составы Эдер, Улханың арнары 2-4-2-6 саллах төрі өқтері білілер. Сорохтор Омскайдағы физкультура институтын итилләчілері болалар. Сюрю көріңірлі өкәдесіке қолуыра алтап олны зачеті бейбірек тәқпет. Оның таңын бұ оғылыру ме, основным оғылыру атағын үтті директивін. Вот, атағын үтті өреме өз зачет бар болар. Оның үттін мирней өрінің қамандата сүйрюге. Оның атағын үтті сақылы атағын үлірігер зачет берерге білімметі. Республика Тарбаха баттанар рационализатора Захар Павлов дойдудугар берджигесте қайтылар турар Манчара ойнылыргар ат сүрдетігер старт машина оңырды. Захар Павлов өсе 2-10 сыллақы олыңқы ғығын ат сүрдетігер анан оңыр бұт старт масығната Улахан Сәңәрейін ілбіта. Аттар түйінелергер анамыт масығынаға Захар Бусас әбей үс боксебен ат сүрдетін барғыды білергер әппеттір моджу тағығына саңардан бербет. Ачуритун федерацитин бирси биттелер келе хадди биттера. Оно бу старт машинне корон бараннар дэган хакар онгун хэнгад биттера. Бага эбиттенлер онна ат старт дигар таккар кыга хуа биттен дэган чөйдек белетен эппите. Оттан бу онгутун онна тимирин конструкциятен бага бетке биттера ула камсабат. Ат камсатагана улхан чеи бас эбиттен вер биттера. Оно то баллара шо эби линолеум сайтар биттера. Онон манна Манчара ойнутугар аткиндагана биле брабалы бүгітінен 5 минуты спокойна турар кыяқтаған белет әбіттері. Старты ұтырмасығынын үтенге тиелден келбетаттары түхерерген аң эстакадан орбу. Бортовой уазикка бұл станығы кәндігара манның астарамыд бұртатығар уран кәәбіт. Азы бұл шиетен манан түхерәбіт. Ол бұл қолыбыры бұртта кәтіт болдағына манан қайында ат туыры бар бұл. Қайғы көрді бар туырыстаны ол ең манны қайындығын. Камағына нен телден кәлбік машинаға қолығыра мұманда әме үрдетәддәқ. Бұл атақ қыран атағын құрдық үрдетәддәқ бәрі қай ағылдың ерінде. Манны ұғанның, мана өрі көтіған бара маны ұған бераған. Бұл қайға айған ачаға ровына дүйір. Бұл маны бәяғытты күйдағы күтті өйбетер қандары тұлымет материалы көрдің күтті? Бұл маны бәем, онтам маннық бұлы деймін тау күйдағымын. Бұйылғы Манчара ойнутын программатын бұланығар, отойын 9 күнігер ат сүрдеуте тұрар. Бұл күрекқа Саха Серен 10 күсті қаманды тақыттыра күйтілдер. Саха жоны бүттіңі күйтер күреғын өтірінен Манчары спартакиадытығар болбатақ түген тосқойын, Саха националы көддірі рейтінерер кампания бұғы фиригер көсті. Адлена Тастырова, Роман Дмитриев, Горнай Бірджігістіғ. Манан сұлыны түміктіңі нәтенге болуң эфирге көрсе қадирі.